G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuiˉ peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh awˬ moˍ yaˇ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law leh awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ hpu g'aw ve, teˇ nyi le le liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ law k'o, te gaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh te cawˇ ve, te a dawˇ ve k'o ngaˬ geh awˬ liꞈ ca yuˬ la sheˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ nyiˇ daw te a. Hk'e k'o nawˬ hui g'aw ve hk'aˇ suh oˇ kaˬ lo na nyi hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ, na nyi hkawˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'aw a ve hk'e le bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh oˇ Christmas htaˇ laˇ hk'awꞈ htaˇ laˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'awˆ cuˇ leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ g'aw maˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ g'aw maˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui gu teh taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ awˬ pon dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, liꞈ hpu g'aw leh g'aw a ve hk'aˇ suh bvuhꞈ keu a ve teˇ g'aˇ dawˇ law k'o, ngaˬ geh awˬ liꞈ ca yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, laꞈ shawˍ g'a maˇ g'a ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ngaˬ g'aw cawˇ ve tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'aw chehˇ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le hk'oˆ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon peuˬ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve neˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ le le ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ ceh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ, awˬ suhˍ g'uiˬ ceh tsuhˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi a nyi, teˇ ceuˬ le le venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh awˬ suhˍ ceh tsuhˇ g'a ve k'o, awˬ suhˍ g'uiˬ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ceh venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ceh venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu bon lawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ leh zuh lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve chi ve ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ le. Venˇbaˆ haꞈ ponˬ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te daꞈ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui puˇ ve hpu taˇ ma leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ laˬ caˍ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw caˍ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ caˍ leh maˇ heˆ. Venˇbaˆ haꞈ ponˬ g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ, awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ve loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui bon lawˬ caˍ leh, venˇbaˆ haꞈ ponˬ g'a-o k'oˆ law k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ peuˬ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw g'a tsuhˇ kehˬ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, awˬ suhˍ g'uiˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve venˇbaˆ ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ jaˇ ve, mawˇ jaˇ awˬ hk'e le hk'e yaꞈ hk'aˇ mawˇ mawˇ mehˍ le, 30 50 hk'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. 30 50 hk'awꞈ ca gaˬ la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw la leh nawˉ kaˬ lo mehˆ faˆ lonˉ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpaw la htaˇ, hk'aw yiˬ lawˬ yiˬ k'ai ve le, suhˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ heh te caˇ ve a, poˬ htoˇ hk'e te leh, hpaw la guiˇ sheˍ ve pa taw vaˇ hteh k'oˍ lonˉ vaˆ k'awꞈ cehˬ chu chu tawˆ leh yehˬ hkuiˉ dawˬ te leh yehˬ te chehˇ ve k'oˆ ve zuhˇ g'uiˬ a leh, po hk'oˆ mvuhˇ haw g'a uiˍ a laˇ gaˇ ve k'oˆ lehˬ, mvuhˇ haw teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o yehˬ k'oˆ teˇ pawˆ mehˇ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o hk'e leh, oˇ ve yehˬ mvuhˇ haw laˬ leh mvuhˇ haw beuˆ paˆ piˇ leh beuꞈ jaˇ leh po htoˇ chi hk'e naˉ naˉ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hehˇ ve le naˍ k'oˆ leh, shu cuˇ kaꞈ oˇ ciˉ zuhˬ ve hkawꞈ pehꞈ ve k'oˆ ve teˇ moˍ le. Oˇ hk'e le ve yuˬ laˇ leh yehˬ bon laꞈ hk'aˇ taoˆ taoˆ zuhˆ lawˇ keu leh, yehˬ bon laꞈ hk'aˇ leh g'awˬ tsuhꞈ beh sheˍ leh teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve, hehˇ a dawˇ k'o vaˇ nyi leh k'oˆ leh mvuhˇ haw oˇ hk'e k'oˆ ve le yoˬ. Maˇ tuˉ maˇ mvuhˇ haw tuˉ yawˇ maˇ mawˬ naˉ. Hehˇ a dawˇ k'o vaˇ nyi leh teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ leh, po htoˇ shu cuˇ hk'a awˬ dawˇ keu teˇ pawˆ k'awꞈ vaˇ laˇ ve, oˇ ve yehˬ laꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ haw g'awˬ chiˇ taˆ ve le. Oˇ yaꞈ k'aw jaˇ, baˬ e ve le. Maˇ leuˉ ve k'o, mvuhˇ haw taˍ hkehˍ ve le. Chi ve chi ngaˬ hui oˇ ve ngaˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve mehˇ faˉ lonˉ awˬ hk'aw mawˬ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi, mvuhˇ haw lonˉ tornado k'oˆ ve oˇ ve chaw g'a meuˆ a laˇ k'o, po htoˇ hk'aˬ ve chi ve kaꞈ yawˇ meuˆ k'ai laˇ kuiˬ k'o suhˉ baˬ suhˉ cheˇ ve le. Oˇ ve meuˆ chiˇ ve peuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te zuhˆ meuˆ a laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi luˬ ve sheˆ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ kaˍ nu ve awˬ ceuˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve k'o, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o leh, nuˇ ngaˬ taˍ mawˬ htaˇ k'o, mvuhˇ haw laˬ ve k'oˆ ve chi, chaw hui baˬ kuiˬ hk'aˆ chehˇ ve, co awˬ baˬ yaˇ a, co hpawˇ mvuhˇ haw laˬ laˇ ve kaꞈ chaw maˇ gaˬ leh kaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve, po htoˇ hkawˇ oꞈ e k'ai ve le, hoꞈ e duˬ e mvuhˇ tawꞈ tawꞈ ve hk'e le hoꞈ e teuˇ ve k'ai ve, po htoˇ hk'e te laˇ k'o leh g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'aw meh. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca gaˇ teꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve le, awˬ hkawˇ hoꞈ e k'ai ve. Mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ a laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, yehˬ paˆ e ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ suhˆ cehˬ hteh ve paˍ e ve, luˬ e ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, pa ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te yaw chehˇ ve, dawˇ tcuhˆ tehꞈ a leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui a yiˇ te leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve, nawˬ mawˇ pehˍ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ bon lawˬ piˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ chaw naˬ haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon kaˆ laˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ piˇ ve, k'oˆ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ naˍ naˆ cawˬ tuˬ, tawˇ hkawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htawˆ hkanˍ laˇ ve, maˇ hkawˇ le, รับรอง laˇ ve. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve mehˍ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la le, chaw naˬ bon lawˬ piˇ kaꞈ na e ve, mehˆ cuˉ paˍ bon lawˬ piˇ kaꞈ mehˆ mawˬ la ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn oˇ ve hto piˇ ve oˇ ve htaꞈ shu na g'a leh shu yonˍ tuˬ awˬ pon รับรอง ve awˬ heˆ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve leh, oˇ awˬ leuˉ ของแถม le, awˬ leuˉ htehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ naˬ ve htaꞈ na e g'a ve, nyi ma sha ve ha lehˬ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca na, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca na e kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na g'a leh, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ, รับรอง laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, oˇ ve peuˬ a k'o peuˬ e ve k'o, oˇ ve peuˬ a k'o peuˬ e ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw mvuhˇ haw lonˉ meuˇ aˉ laˇ hk'awꞈ nawˉ peˬ pa ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ lawn lonˉ ma dawˇ law kuiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ tehꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh venˇbaˆ g'a ponˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ maˍ ve oˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, hkehˍ hpeˆ te maˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, hk'a suhˍ te maˍ ve, laˇ hk'aw te maˍ ve, chi ve teˇ g'uiˬ chaw shu nyi ma pfuhˇ leh ca na la piˇ, shu nyi ma pfuhˇ leh ca nyi la piˇ, liꞈ hkawˇ k'a k'o ha lehˬ leh ca nyi la piˇ dawˇ leh g'awˬ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ shu shiˍ tuˬ na g'a tuˬ ve chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'aw leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw ceˇ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ nyi nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ bon g'a maˇ ve chaw yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw ceˇ k'oˆ ve yoˬ laˇ nyi a nyi ngaˬ hui awˬ to aꞈ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ piˇ leh G'uiˬsha ga laˇ piˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'aw leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ bon chi ma maˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shoˇ tuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui maˇ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ la g'a ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ na cehˬ maˇ shiˍ cehˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ bon ve htaꞈ hk'aw yuˬ k'ai chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ bon ve ngaˬ huiˉ ma geh lo maˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ na g'a leh oˇ ve htaꞈ Hk'e k'o neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, nawˬ hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ ehˍ hk'a dehꞈ lawˬ ve mehˆ le, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai ve mehˆ le, aˬ htoꞈ ma te hk'a dehꞈ te mehˆ, nawˬ hk'e ve G'uiˬsha awˬ bon ca naꞈ tuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ chi chi hk'e, oˉ k'oˍ hk'aw chi hk'e k'oˆ kuiˬ laˇ ve le, dawˇ hk'aˇ hk'aw chi hk'e kuiˬ laˇ, yoˬ k'o bon yehˬ hk'a dehꞈ aˉ k'ai ve k'o ngaˬ hui chi, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le, te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ, bon yehˬ k'awꞈ ca k'awꞈ naˆ kuiˬ a ve le. Awˬ meh k'awꞈ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ nehˉ ve, oˇ hk'e le k'ai ve pa taw leh, nawˬ hk'e le ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ mehˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te dawˇ ve k'o, maˇ naꞈ laˇ taˍ ngaˬ hui chi, aˬ htoꞈ ma te hk'a te mehˆ leh le, maˇ heˆ taˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui naˆ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ naˆ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, nawˬ bon lawˬ, nawˬ bon lawˬ, nawˬ liꞈ hpu g'aw ceh nawˬ bon lawˬ k'o hpehꞈ la k'o kanˇ paˆ cawˬ k'o hk'e awˬ laˬ ve le. Chi ve k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ. Nawˬ bon lawˬ, oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ, oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o hpehꞈ, oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ, oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o hpehꞈ, oˇ teˇ g'aˇ te, oˇ teˇ g'aˇ te laˇ k'o hpehꞈ. Awˬ lawn k'o oˇ teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui hk'e ceh maˇ heˆ. Co ha hpawˇ coˇ caˇ jaˇ leh oˇ ma hk'e awˬ laˬ ve le. Hk'e ngaˬ hui awˬ maˇ coˇ caˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e le ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te heˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, maꞈ hk'eu veuꞈ deh leh tawˍ daꞈ loˬ k'oˆ ve, htaˍ tuˬ kaˆ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkaˉ ce htaꞈ baˬ tuˬ ve, sho uˉ tcuhˍ hk'awˆ k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve, sho aˉ poꞈ veuꞈ k'oˆ ve, nyi ma pui a, nyi ma hk'aw dawˇ hk'aˇ keu laˇ leh nyi ma hk'aw luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve, ca Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ ve, kuiˬ tcuhˉ teh leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi yaꞈ nyi sho paˍ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh le ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a caˉ daꞈ leh awˬ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw yaˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, ngaˬ hui te ponˬ maˇ g'a venˇbaˆ ve awˬ ceˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ chi awˬ paw la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le yawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui mawˬ jaw leh nawˬ hui hpuiˇ yehˉ hu a ve, nawˬ hui mehˆ nyi hu a ve, mehˆ nyi yehˉ paw la leh mehˆ nyi awˬ ma peuˬ liꞈ maˍ ve mawˬ jaw laˇ, kawˆ k'ai hk'awˉ hk'ai kaˆ hk'aˆ ngaˆ maˍ chehˇ mawˬ jaw leh, mehˆ nyi awˬ ma peuˬ awˬ yehˉ paw la leh mehˆ nyi yehˉ mehˆ oˇ k'oˆ, yaˇ miˇ oˬ, yaˇ paˍ mehˆ oˇ k'oˆ k'oˆ ve maˍ chehˇ ve mawˬ jaw leh, maˇ mawˬ. Mehˆ nyi paw la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˉ chi paw la laˇ k'o, mehˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve oˇ ve cawˬ, law k'o k'oˆ hk'e hteꞈ hpaˍ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ Paw la laˇ k'o, a pa awˬ niꞈ e maˇ ca k'oˆ puiˉ vaˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, pa pa k'oˆ, pa pa k'oˆ, e e k'oˆ, e e k'oˆ, e e k'oˆ k'o, pa pa e e k'oˆ kaꞈ pa pa k'oˆ, e chaw yaˇ htawˆ kuiˬ le keuˆ kaꞈ maˇ te pa pa teˇ k'oˆ le e kaꞈ maˇ k'oˆ k'o, g'a maˍ ve k'o chaw yaˇ chi maˇ maˍ k'o maˇ shiˍ yaw le. Chaw yaˇ chi aˬ miˍ nyiˉ te a mawˬ kaꞈ yuˬ la ve k'o, yaˇ yehˉ chi maˇ shiˍ ve, chiˆ la ve tehꞈ maˇ shiˍ ve le. G'a maˍ ve k'o, chi htawˇ maˇ hpehꞈ chiˆ la mehˍ, chi caˇ maˇ hpehꞈ tawꞈ la mehˍ k'oˆ leh, yaˇ chaw g'a maˍ ve chaw chi. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ g'a henˇ g'a shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui nyiˇ a ve pa taw leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui nyiˇ a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ te chehˇ a laˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ ha lehˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ k'o maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ te chehˇ a laˇ ve. Bon yehˬ awˬ k'ai gaˇ nyi ma hk'aw naˉ chaweh k'o hk'e leh bon yehˬ k'ai gaˇ G'uiˬsha ca gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, a nyi kanˉ te jaˇ leh sha naˍ jaˇ, ciˉ zuhꞈ a shaˍ k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ hk'aw shu a deˇ ve chi maˇ dawˇ cawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ciˉ maˇ deˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ve, hk'e te laˇ leh k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o shu a kaꞈ deˇ kuiˬ ve chi hk'e le ve chi venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ponˬ laˇ tuˬ ve chi chaw yaˇ chaw loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te ve le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ kanˉ hk'aˇ gu laˇ ve, gu laˇ leh nawˬ ngaˬ hui ma venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve chi yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a ve. Yaꞈ sheh htaˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9:22 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ ve awˬ suhˍ tsuhˇ baˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ ve chaw awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, chi ve hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ tsuhˇ baˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ tsuhˇ baˬ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu teh laˇ ve, venˇbaˆ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chi, biˇ ve lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ laˇ. Biˇ ve lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ leh nawˬ hkui tcuhˉ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui tcuhˉ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ law vaˬ. Ngaˬ meh nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve law, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve law vaˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh nawˬ uˉ peunˍ nawˬ sheh k'ai laˇ k'oˆ leh, chi hk'e te haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ-ehˍ g'a peuˬ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, chi hk'e g'a te sheˍ mehˍ le. Nawˬ awˬ tehˬ naˉ na htaiˍ hk'awꞈ ve biˇ ve chi g'a gaˇ law k'o hk'e leh g'a ca pfuhˇ a sheˍ mehˍ. Nawˬ chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi g'a biˇ g'a gaˇ law k'o, nawˬ tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ g'a ca yaw puiˉ sheˍ mehˍ. Nawˬ chi hk'e le ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi nawˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-ehˍ g'a gaˇ law k'o, nawˬ chi hk'e oˇ hk'e g'a ca te sheˍ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ lo k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ leuˉ maˇ cawˇ ve. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la ve law k'o, hk'a biˇ hk'a lawꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, neˇ maˇ k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi neˇ maˇ te htehˍ maˇ g'a, neˇ maˇ te maˇ puiˉ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ-ehˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh che leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon k'oˆ ve chaw laˬ ve, te leh g'a ve maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ heˆ, awˬ bon. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ-ehˍ g'a ve. Peuˬ law k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-oˬ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a-oˬ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ, taˇ dawˇ yaꞈ. Oˇ, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ sheˍ law k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ chi hk'e te ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma taˇ nyiˉ tiˍ tcuh k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ huiˉ ma ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui yuˬ tiˍ cawˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ hk'a dehꞈ chehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e pfuhˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon te laˇ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ peuˬ mehˍ. Venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ peuˬ leh, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ, haˍ g'awˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ loꞈ la ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ, ngaˬ hui ve mawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi chi hk'e le ve a maˇ g'aꞈ caˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e ceh teˇ nyi pun teˇ nyi hk'e ceh tiˉ te dawˇ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ponˬ laˇ-oˬ, haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha k'ai tuˬ ve chi nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ mehˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve chi ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te tuˬ loˍ ve, chi hk'e te huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ ma awˬ bon g'a sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keu a ve k'oˆ ve chi chaw ca nyi maˇ haˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˍ ve awˬ chaw mehˆ shiˍ kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ le. Nawˬ maˇ hk'e k'o haꞈ k'aˉ ve k'aw meh ve tuˬ, oˇ hk'e naˉ naˉ kaꞈ g'a hkanˍ ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ ve. A ma te leh oˇ hk'e dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu jawꞈ keu a ve suhˍ teˇ tiˉ, oˇ k'oˍ kaꞈ aˉ chu tcuhˍ hk'awˆ keu a ve suhˍ teˇ tiˉ le, awˬ to a suh kaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu, laꞈ sheh a suh kaꞈ keu, sheh a suh kaꞈ shu cuˇ htaꞈ tiꞈ ve, oˇ ha k'aˉ jaˇ. Oˇ ve a ma pa taw le le. Oˇ ve venˇbaˆ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ a ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'oˆ lo, oˇ ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw cawˬ peuˬ mehˍ. Ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ veuˇ daꞈ k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve ngaˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te dawˇ leh chi hk'e te yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, chi ve ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ neˇ taˇ yuˬ k'ai tcuh. Nawˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ g'a naˬ tuˬ ve, nawˬ a chehˇ sha puiˉ leh nawˬ chi hk'e ve leh oˇ hk'e ve leh taˍ naˍ neˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ naˬ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a ve k'o, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Suhˆ ve tiꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ nu mawˇ tiꞈ maˇ k'oˆ, teˇ maꞈ k'o hk'e leh g'aˇ hteꞈ deˇ g'aˇ hteꞈ hkeuꞈ ve le. Teˇ maꞈ k'o hk'e leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ naꞈ ve daꞈ ve hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw piˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ ve teˇ ha pa pa hk'e gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ nyi nyi law k'o hk'e leh, oˇ g'aˇ hteꞈ hkui piˇ ve chi nawˬ tiˇ te leh maˇ suh maˇ teꞈ k'ai ve ce. Yaꞈ hk'aˇ oˇ tawˇ daꞈ ve yaw piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve daꞈ ve hkawˇ yaw piˇ leh oˇ hk'e te piˇ ve chi k'o daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve hpawˇ ngaˬ hui dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ leh oˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh oˇ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ leh oˇ ve ngaˬ hui yaw chehˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi awˬ hk'e leh ponˬ ve hpehˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui k'oˆ leh chi hk'e ceh tiˉ te na tuˬ yoˬ. Zuhꞈ tu la kaꞈ yaꞈ nyi chi oˉ k'oˍ naˬ oˉ k'oˍ naˬ k'ai k'o oˉ k'oˍ naˬ tuˬ yoˬ k'o naˬ ve teˇ nyi awˬ le. Yaꞈ nyi chi chehˇ chehˇ k'ai k'o yaꞈ nyi chi maˇ chehˇ sha taˍ hehˉ k'o maˇ chehˇ sha ve teˇ nyi chi nawˬ tu la kaꞈ maˇ chehˇ sha taˍ k'oˆ ve awˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ ponˬ laˇ. Chi pa taw leh chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve chaw hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon chi ve htaꞈ taˇ hk'awˇ yuˬ k'ai tcuh. Neˇ haiˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la tuˬ ve te laˇ chehˇ ve chi a hkaw-anˬ taˇ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ peuˬ. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve leh yawˇ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. 353 htaꞈ k'a k'oˍ piˇ htaˇ, bon lawˬ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. 353. Teˇ geh bon shiˍ hkanˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ gu daꞈ leh awˬ chawˇ gu daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gaˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o chi teˇ htaˇ gaˬ leh co co gaˬ la ve yoˬ. Amen.